Hola, hoy les voy a comentar sobre cambio de switches. En este caso he traído un teclado de la marca Red Dragon. Este teclado ya tiene su desgaste, lo uso de manera bastante regular y la ventaja de este teclado es que se puede usar con una sola mano. Ahora, voy a hacer el cambio de estos switches, ¿por qué? Porque me han llegado con unos switches azul y estos tienen una característica bastante marcada. Bien, como han podido apreciar, cada tecla que presione va a sonar de la misma manera. Quiere decir que tiene unos switches de clic audible. Entonces, para poder cambiarlo, voy a acudir a esta bolsita que nos viene el teclado, que nos viene con unos switches de cortesía. Bien, también nos viene con esta herramienta que es para remover los keycaps, ¿no? También nos viene con esta herramienta que es para remover los switches. Si tuvieran otra herramienta, no duden en usarlas, porque al menos esta, la que es para remover los switches, no es del todo cómoda, pero es lo que me vino con el paquete, así que se utilizará, pues, ¿no? Bien, entonces vamos a empezar introduciendo el removedor de keycaps hasta que escuchemos ese pequeño clip. Una vez que ya llegó allí ese tope, jalamos hacia arriba. Listo, entonces ya tenemos al menos una tecla retirada. Y así continuamos con cada una de las teclas, pues, ¿no? Bien, ahora vamos a hacer uso de la herramienta metálica para poder retirar los switches. En este caso se usa de manera vertical. En la parte de arriba y en la parte de abajo van a haber unas pequeñas especie de uñas, así que hay que encajarlas allí. Esta es la parte un poco complicada porque a veces no se logra ver, así que una vez que enganchamos aquí, retiramos con fuerza jalando hacia arriba, ¿no? Entonces aquí ya tenemos el switch retirado, pues, ¿no? Y si se puede apreciar, tiene ese clip pues bastante percibible, pues, ¿no? Bien, ahora voy a traer los switches que van a servir de reemplazo. En este caso he elegido los switches de color rojo, que son lineales y básicamente no tienen este sonido que es tan pronunciado.
Bien, entonces nos tocará remover todos estos keycaps para poder hacer el cambio de estos switches. Bueno, así que empecemos. Bien, ya terminamos de retirar todos los keycaps y nos toca pues hacer una pequeña limpieza porque tiene un poco de polvo para poder continuar a remover los switches. Listo, no se pueden apreciar, se ve mejor, ya no tiene polvo encima, entonces vamos a continuar. Bien, como pueden apreciar, ya he podido remover algunos switches, todavía me resta, así que hay que continuar. Bien, ya tenemos todos los switches azul retirados, nos toca cambiarlos. Como ven, ya tenemos también a la mano los switches rojos, más que suficiente, así que continuar. Bueno, aquí ya tengo unos pines doblados del switch, voy a tratar de enderezarlo y hacer un segundo intento y de no funcionar pues cambiarlos por uno en mejor estado. Ahora vamos a ver.
Bien, no vamos a poder utilizar estos switch, están con los pines doblados, he tratado de enderezarlo pero no hay manera, así que vamos a usar otro. Siempre hay que verificar que los pines estén bien, seguramente al momento de yo manipularlos o de repente en el envío algunos pines se terminan doblando, entonces hay que verificar siempre que esté en buen estado para no en el momento de ponerlo con fuerza pues no se doble más. Bien, nos toca regresar los keycaps. Este lado de la izquierda de los switches no los voy a tocar. He intentado removerlos pero no lo he conseguido. Parece que requería más presión y no insistí. Aparte de eso, que como son botones que no utilizo, entonces al menos de momento no los voy a remover. Así que continúo solamente con poner los keycaps en su lugar. Bien, y ya que finalizamos, eso es todo por un momento, así que nos vemos.